Yo nunca creí en el amor entre hombres, era una debilidad que los machos de verdad aplastaban con puños y silencio. Hasta que esa noche en Valencia, con el río Turia seco testigo, Raúl me abrazó mientras yo lloraba como un niño roto, y su calor me hizo cuestionar si mi vida entera no había sido más que una cárcel de mentiras. Y lo peor, en ese instante, supe que lo deseaba, que lo necesitaba, y que eso me destruiría ante mi familia, mi barrio, mi propia piel. El abrazo duró eternos segundos, su pecho contra mi espalda, su aliento en mi cuello como un secreto que quemaba. «Déjalo salir, Adrián», murmuró, y yo, que siempre había sido el fuerte, el que cargaba con todo, me rompí. No era solo el despido en la obra, ni la pelea con mi padre que me dejó con el labio partido, era el peso de años fingiendo ser quien no soy, en una ciudad donde el sol quema la verdad y la gente prefiere ignorar lo que no encaja. Valencia me había masticado y escupido desde que era un crío en el barrio de Russafa, donde las calles huelen a paella quemada y a sueños rotos de familias que luchan por no hundirse. Yo, Adrián, 28 años, constructor de día y sombra de noche, siempre había sido el pilar, el que arreglaba el tejado de la abuela cuando las goteras la ahogaban en invierno, el que callaba las pullas de mi padre porque un hombre no llora, hijo, un hombre aguanta. Mi madre, con sus manos agrietadas de limpiar casas ajenas, me miraba con ojos que pedían perdón por no poder darme más que abrazos y un plato de arroz al horno los domingos. Pero en el fondo, yo era un vacío andante, un tipo que follaba con chicas en bares cutres para sentir algo, cualquier cosa, que no fuera esta hambre que me roía por dentro desde los 15, cuando vi a un compañero en el instituto cambiarse en el vestuario y mi polla se endureció sin permiso. Raúl entró en mi vida como un vendaval de levante, el que arrastra arena y verdades que duelen. Trabajaba en la misma obra, un proyecto de apartamentos de lujo en la Malvarrosa que nos tenía sudando bajo el sol implacable de julio. Él era el capataz, 2 años mayor que yo, con esa mandíbula cuadrada que parecía tallada en piedra valenciana y ojos verdes que te clavaban como un pulpo a la brasa. Venía de un pueblo cerca de Gandía, huérfano de padre por un accidente en el mar, y cargaba con una hermana pequeña que criaba solo. «La vida no regala nada, Adrián», me dijo el primer día, pasándome una cerveza fría después de la faena, mientras el mar lamía la playa como un amante traicionero. Yo asentí, tragando el amargo de la espuma, pensando que éramos iguales, dos tipos duros en una ciudad que devora a los débiles. Pero no lo éramos. Raúl reía con facilidad, contaba chistes sucios que hacían rodar las carcajadas en la obra, y tenía esa forma de mirar a los hombres que yo fingía no notar. Al principio, era solo camaradería, compartíamos cigarrillos en los descansos, él me enseñaba trucos para soldar vigas sin que se torcieran, y yo le cubría cuando el jefe lo pillaba fumando en zona prohibida. «Eres mi salvavidas, cabrón», me guiñaba, y su mano en mi hombro me quemaba más que el asfalto recalentado. Noches enteras me despertaba con el corazón latiendo como un tambor de fallas, imaginando sus dedos en mi piel, y me odiaba por ello. ¿Qué coño me pasaba? En Valencia, ser gay era como ser un hereje en la Semana Santa, tolerado en las sombras de Ruzafa, pero lapidado en las plazas si te pillaban. Mi padre, con su bigote espeso y sus camisas de manga corta que olían a sudor y rencor, me había criado con historias de maricones que acababan mal, flotando en el puerto o huyendo a Barcelona con la cola entre las piernas. La relación con mi familia era un nudo de cuerdas raídas. Mi padre, Paco, mecánico jubilado que bebía tinto de verano hasta olvidar que su taller quebró en la crisis, mi madre, Carmen, que cosía sueños en mantones de Manila para vecinas que la miraban por encima del hombro, y mi hermana menor, Laura, 19 años, estudiando enfermería y soñando con escaparse a Madrid. Ellos me veían como el héroe, el que mandaba dinero a casa cada mes, el que no pedía nada a cambio. ¿Pero qué sabían del vacío? Follaba con una chica llamada Marta, una camarera del mercado central que me besaba con labios que sabían a horchata agria, y después me iba a casa solo, masturbándome con imágenes de cuerpos masculinos que borraba rápido de la mente. Era un ciclo, deseo, culpa, silencio. Hasta que la obra se complicó. Una mañana de agosto, el calor era un horno, y un andamio cedió. Vi a Raúl caer, su cuerpo girando en el aire como una hoja en el viento, y grité su nombre antes de que el polvo lo cubriera todo. Milagro, solo un tobillo torcido, pero el susto me dejó temblando. En el hospital, mientras le ponían el yeso, me senté a su lado, el olor a desinfectante pegado a la piel. «Gracias por estar aquí, Adri», dijo, su mano rozando la mía por accidente. ¿O no fue accidente? Ese roce fue como una chispa en pólvora seca, mi pulso se aceleró,
y por primera vez, no aparté la mano. Él tampoco. Salimos en silencio, cojeando hasta mi moto, y en el camino de vuelta, con el viento salado azotándonos, sentí que algo se rompía dentro de mí. No era solo miedo a perderlo, era el terror de admitir que lo quería cerca, demasiado cerca. Los días siguientes fueron un baile de sombras. Raúl se quedó en mi piso pequeño en el Carmen, un ático con vistas a las torres de Serranos que crujían como huesos viejos. Solo hasta que cure, dijo, pero su presencia llenaba los rincones, su risa en la cocina mientras freía patatas bravas, su cuerpo semidesnudo saliendo de la ducha, gotas de agua trazando caminos en su pecho velludo. Yo evitaba mirarlo, me perdía en turnos extras en la obra, pero la noche me traicionaba. Una medianoche, insomne, lo oí gemir en el sofá. Entré, la luz de la luna filtrándose por las persianas, y lo vi tocándose, los ojos cerrados, el nombre de un hombre susurrado en la oscuridad. No era el mío, pero el sonido me heló la sangre. Me quedé paralizado, el deseo y la rabia mezclándose como veneno. ¿Por qué él podía ser libre en sueños, y yo no? La tensión crecía como la marea en la albufera, invisible al principio, pero imparable. Hablábamos de todo menos de lo obvio. De fútbol, del Valencia CF que nos había jodido otra temporada, de la hermana de él, que quería ser bailarina y él temía que el mundo la rompiera como a su madre. La vida es corta, Adrián. No malgastes la tuya fingiendo, me soltó una tarde, mientras compartíamos una fideuá en la playa, el sol poniéndose como una herida abierta. Yo me reí, nervioso, y cambié de tema. Pero sus palabras se clavaron. Fingir. Eso era yo, un impostor en mi propia piel. Mi padre me llamaba cada semana, ¿cuándo traes a Marta a casa, hijo? Es hora de sentar cabeza. Y yo mentía, pronto, pa, mientras mi corazón latía por un hombre que dormía a metros de mí. Una noche, después de unas cervezas en un bar de la Plaza de la Reina, volvimos tambaleantes. El aire olía a jazmín y a humo de cigarrillos. Raúl se apoyó en mí más de lo necesario, su brazo alrededor de mi cintura. Eres lo mejor que me ha pasado en esta ciudad de mierda, murmuró, y su aliento a alcohol me rozó los labios. Subimos las escaleras en silencio, el corazón martilleándome el pecho. En el umbral, me giré, y ahí estaba, sus ojos, verdes como el Mediterráneo en tormenta, pidiendo permiso sin palabras. No sé quién se movió primero. Sus labios en los míos fueron como un rayo, suaves, urgentes, sabiendo a sal y a promesas rotas. Me empujó contra la pared, sus manos en mi nuca, y yo respondí con hambre de años reprimida. Caímos en la cama, cuerpos enredados, piel contra piel, el mundo reduciéndose a jadeos y mordiscos. Fue crudo, desesperado, sus uñas en mi espalda, mi boca explorando curvas que siempre había anhelado en secreto. Al amanecer, exhaustos, él se acurrucó contra mí. Esto es real, ¿verdad?, susurró. Yo asentí, pero el pánico ya me roía, ¿y si alguien lo sabía? ¿Y si mi padre lo olía en mí como un perro de presa? Los días siguientes fueron un Edén frágil. Nos movíamos como ladrones en nuestra propia casa, besos robados en la ducha, folladas rápidas contra la encimera mientras el café hervía. Valencia parecía cómplice, el sol nos bañaba en la playa de la Patacona, donde nadábamos desnudos al anochecer, riendo como niños. Raúl me contaba sus miedos, el rechazo de su pueblo, la culpa por no ser normal, y yo, por primera vez, confesaba los míos, las noches masturbándome con revistas escondidas, el asco que sentía por mi reflejo. Eres perfecto así, joder, me decía, y por un momento, lo creía. Pero la realidad era un lobo acechando. En la obra, los compañeros notaban algo. ¿Qué te pasa, Adri? Estás radiante, cabrón. Yo reía, pero el sudor frío me empapaba la camisa. Mi familia empezó a presionar. Laura vino un fin de semana, oliendo a perfume barato y a juventud. Trae a Marta, hermano. Mamá quiere nietos. Cenamos en casa, Raúl haciéndose el amigo casual, pero su pie rozando el mío bajo la mesa era una electricidad que me distraía. Mi padre lo miró raro, con esa ceja arqueada que significaba no me fío. Buen tipo, este Raúl. Pero cuida las compañías, hijo. Esa noche, después de que se fueran, follamos con rabia, como si quisiéramos borrar las palabras de Paco. Pero el daño estaba hecho,
la culpa se filtraba, un veneno lento. El otoño llegó a Valencia como un suspiro traicionero, las hojas de los plátanos amarilleando en el jardín del Turia, el aire cargado de humedad que pegaba la ropa al cuerpo como una segunda piel. Nuestra burbuja se resquebrajaba. Raúl volvió al trabajo, cojeando menos, pero el yeso ya no era excusa para su presencia constante. Empezamos a vernos a escondidas, moteles baratos en las afueras, cerca de la huerta, donde el olor a naranjos en flor disfrazaba nuestros gemidos. No puedo vivir sin esto, me confesaba en la penumbra, su cabeza en mi pecho, el latido de su corazón sincronizándose con el mío. Yo lo besaba, fuerte, posesivo, pero el miedo era un invitado permanente, ¿y si nos pillaban? En España, el amor gay era legal desde hacía años, pero en barrios como el mío, donde las fallas quemaban efigies de todo lo antinatural, ser marica era firmar tu sentencia. La presión familiar escalaba. Mi madre llamó un martes, voz temblorosa al otro lado de la línea: Adrián, tu padre está mal. El médico dice que el corazón. Ven a casa. Corrí desde la obra, el polvo de la Malvarrosa pegado a las botas, el sol apuñalándome los ojos. En el piso de Russafa, olía a caldo de verduras y a enfermedad. Paco yacía en la cama, pálido como un fantasma de las procesiones de Semana Santa, el pecho subiendo y bajando con esfuerzo. Hijo, graznó al verme, prométeme que no me dejarás solo en esto. Asentí, tragando el nudo en la garganta, mientras mi madre me servía un café solo que quemaba la lengua. Esa noche, Raúl vino disfrazado de amigo, trajo una botella de vino de Requena y anécdotas de la obra para distraer. Pero cuando Paco lo miró, con ojos nublados por la morfina, murmuró: cuidado con los que parecen demasiado cercanos, Adri. El diablo se disfraza de ángel. El silencio que siguió fue un abismo. Raúl palideció, excusándose para fumar en el balcón, y yo me quedé helado, el peso de generaciones machistas aplastándome. Al día siguiente, solo en mi piso, exploté. Joder, Raúl. ¿No ves que esto nos va a matar? Él me miró, herido, los puños cerrados. Yo no pedí esto. Tú me besaste primero. Discutimos como animales heridos, yo gritando sobre mi familia, el honor, el que dirán, el recordándome que el amor no elige bando. Terminamos follando en el suelo del salón, rabia convertida en deseo, uñas dejando surcos en la piel. Pero el sexo ya no era liberación, era una droga que enmascaraba el veneno. Empecé a beber más, cervejas en solitario en bares de la plaza del ayuntamiento, mirando a los turistas besarse sin miedo y odiándolos por su libertad. Raúl notaba el cambio: estás alejándote, Adri. No me hagas esto. Yo mentía, es solo el estrés. Pero era el terror, el de perderlo todo por un abrazo que empezó con lágrimas. La VIH se acumulaba en capas finas, como la niebla que sube del mar en las mañanas de noviembre. En la obra, un compañero, el gordo Manolo, me pilló mirando a Raúl demasiado tiempo mientras cargábamos ladrillos. «¡Ey, maricón! ¿Te gusta el jefe?» Rió, pero el puñetazo que le di en la boca lo cayó. Sangre en el polvo, el jefe echándome un mes sin sueldo. «Controla tus demonios, Adrián», me dijo, y yo salí de allí con las manos temblando, sabiendo que había rozado el límite. Llamé a Raúl desde una cabina, voz rota: «Ven. Necesito que me abraces». Él llegó, me llevó a la playa desierta, donde las olas lamían la arena como lenguas acusadoras. Nos sentamos, hombro con hombro, fumando en silencio. «¿Recuerda por qué empezó?», dijo, su mano en mi rodilla. «Tú llorando por el despido, yo consolándote». ¿Fue honesto? Honesto. Esa palabra me quemaba. Mi vida era un tapiz de mentiras, novia inventada para mi familia, excusas para no ir a fiestas donde me preguntarían por la chica. Y ahora, este hombre que me hacía sentir vivo me arrastraba al abismo. Navidad se acercaba, y con ella, el peso de las tradiciones. Mi madre insistía en la cena familiar: turrones, langostinos, villancicos que mi padre tarareaba con voz ronca. Invité a Raúl como amigo, pero el pánico me roía. La noche del 24, en el piso abarrotado de adornos cutres y olor a cordero asado, todo salió mal. Laura, achispada por el cava, coqueteó con él: «Eres guapo, Raúl. ¿Por qué no tienes novia?» Él sonrió, tenso, y yo apreté el tenedor hasta que los nudillos blanquearon.
Mi padre, desde su sillón, soltó, porque prefiere a los de su tipo, no. El silencio fue un trueno. Raúl se levantó, pálido, con permiso. Yo lo seguí al balcón, el frío de diciembre mordiéndonos. Díselo, Adrián. O yo lo haré. Sus palabras fueron un latigazo. Lo besé allí, desesperado, sabiendo que mi familia nos veía como sombras tras las cortinas. Un grito de mi madre rompió el momento. Dios mío, ¿qué hacéis? El escándalo fue un incendio lento. Mi padre se incorporó, rojo como un tomate maduro. ¿Qué cojones es esto? Eres un maricón, Adrián. Mi hijo, un puto invertido. Golpes en la mesa, platos volando, Laura llorando en un rincón. Mi madre se tapó la boca, ojos desorbitados. Raúl intentó calmar. Señor, es amor. De verdad. Pero Paco lo empujó, fuera de mi casa, degenerado. Lo saqué a rastras, el frío de la calle azotándonos como azotes. En el coche, lágrimas calientes rodando. Lo siento. Joder, lo siento. Él me abrazó, fuerte. No es tu culpa. Pero tienes que elegir. Elegir. Como si fuera tan simple. Esa noche, solo en mi piso, bebí hasta vomitar, el sabor a bilis mezclándose con el de su beso. Al amanecer, mi teléfono explotaba. Mensajes de mi hermana. ¿Es en serio? Llámame. Llamadas de mi madre ignoradas. Y Raúl, silencio radio. El vacío me devoró. Los días siguientes fueron un purgatorio gris. Valencia, con sus luces de Navidad parpadeando como burlas, me parecía una cárcel. Fui a la obra, pero el jefe me despidió. Rumores, Adrián. No podemos con escándalos. Manolo me escupió al pasar. Te lo dije, maricón. Caminé por el mercado de Colón, entre puestos de mariscos y perfumes caros, sintiéndome un paria. Llamé a Raúl 1000 veces, nada. Su hermana me escribió, se ha ido a Gandía. Dale espacio. Espacio. Como si el amor se midiera en kilómetros. Mi familia, mi padre me echó del piso familiar. Hasta que te cures de esa mierda. Mi madre, visitas secretas con ojos hinchados, susurrando. Hijo, ¿por qué no me lo dijiste? Te quiero igual. Pero el daño estaba hecho. Laura me evitaba, el barrio murmuraba. El Adrián, el de Paco, resulta que es de esos. El de Nenen me ahogaba. Noches en vela, fumando en el balcón, mirando las luces del puerto donde los barcos se mecían como almas perdidas. El deseo por Raúl era un fuego que no se apagaba. Me tocaba pensando en él, en su olor a mar y sudor, y después lloraba por la estupidez de todo. Intenté volver a las chicas. Una noche en un bar de la Rua, besé a una turista rubia que olía a colonia barata, pero su cuerpo suave me repugnaba. Eres gay, ¿verdad?, me dijo, riendo. Huí, avergonzado. El mundo se cerraba, sin trabajo, sin familia, sin él. Solo yo, y esta verdad que me había costado todo. Una mañana de enero, lluviosa como lágrimas de Dios, recibí una carta de Raúl. Manuscrita, en papel arrugado. Adrián, no puedo seguir fingiendo que no duele. Te amo, pero esto nos está matando. Adiós. El papel se mojó con mis lágrimas, y algo se rompió dentro, no ira, sino una tristeza sorda, como el mar retirándose antes de la ola grande. Arrojé la carta al váter, pero las palabras se quedaron grabadas. Salí a la calle, la lluvia empapándome, y caminé hasta la playa de la Malvarrosa, donde todo empezó con un abrazo. Me senté en la arena mojada, el frío calando huesos, y grité al mar, ¿por qué coño duele tanto ser yo? Nadie respondió. Solo las gaviotas, graznando como juicios. Febrero trajo vientos de tramontana que azotaban Valencia como látigos invisibles, barriendo las calles del centro y dejando un frío que se metía en los huesos como remordimientos. Yo era un fantasma en mi propia vida, sin obra, vivía de ahorros menguantes y trabajos esporádicos cargando cajas en el mercado central, donde el olor a pescado fresco me daba náuseas. El barrio me escupía miradas, la panadera de la esquina, que antes me guiñaba, ahora apartaba la vista, los vecinos murmuraban tras las persianas cuando pasaba. Pobre Paco, con un hijo así. Mi padre no respondía llamadas, mi madre venía a hurtadillas, trayendo fiambreras de arroz al horno que comía solo, el sabor a infancia amargo en la boca.
Perdóname, mamá, le dije una tarde, mientras ella planchaba mi camisa raída. No hay nada que perdonar, cielo. Solo. Cuídate. Pero sus ojos decían lo contrario, miedo, confusión, el peso de una fe católica que no sabía reconciliarse con mi verdad. Raúl era un agujero negro en mi pecho. Soñaba con él, su risa en la playa, sus manos ásperas en mi piel, el modo en que me miraba como si yo fuera el único faro en la tormenta. Me masturbaba con furia, imaginando su polla dura contra la mía, pero el clímax traía vacío, no alivio. Intenté contactarlo, mensajes no leídos, llamadas que caían en buzón. Su hermana, compasiva, me escribió: está destrozado, Adri. Dale tiempo. Tiempo. Como si el amor se curara con calendarios. Una noche, borracho de vino de la tierra, conduje hasta Gandía, el asfalto mojado reflejando faros como lágrimas. Su casa era un chalet modesto cerca de la playa, luces tenues filtrándose por las cortinas. Toqué el timbre, corazón en la garganta. Nada. Golpeé la puerta. Raúl, abre, joder. Necesito verte. Silencio. Una vecina asomó: ¿buscas al chico? Se mudó hace semanas. A Barcelona, creo. El mundo se inclinó. Barcelona. La ciudad de la libertad gay, de bares en el Eixample donde los hombres se besan sin vergüenza. ¿Me había dejado por un lugar que yo no me atrevía a pisar? Regresé a Valencia al amanecer, el cielo gris como mi alma, y me derrumbé en el piso. Días se fundieron en una niebla de apatía, no comía, no dormía, solo fumaba y bebía, el cuerpo adelgazando hasta que los pantalones colgaban como piel muerta. Laura vino una tarde, ojos rojos de llorar: hermano, esto te está matando. Por favor, habla con papá. Intenté, una visita forzada al hospital, donde Paco yacía conectado a tubos, su pecho un mapa de cicatrices. Hijo, murmuró, voz débil, olvidemos esa aberración. Vuelve a ser mi Adrián. Le cogí la mano, temblando: pa, soy el mismo. Solo amo diferente. Su mirada se endureció: amor de verdad es con mujer, matrimonio, hijos. Esto es pecado. Salí de allí ahogado, el pasillo del hospital un túnel sin fin. En la calle, vomité contra una farola, el ácido quemándome la garganta. La de Enen era un volcán dormido, pero las grietas se abrían. Empecé a frecuentar un bar gay en Ruzafa, el La Yum, escondido en un sótano con banderas arcoíris y música electrónica que vibraba en las paredes. Al principio, solo observaba, hombres bailando pegados, besos públicos que me erizaban la piel. Pidiera un gin tonic, el camarero, un moreno con tatuajes, me sonrió: primera vez, ¿eh? Relájate, guapo. Me acerqué a uno, un turista de Madrid con acento castizo, y follamos en el baño, rápido y sucio, su polla en mi boca como un consuelo amargo. Después, en la calle, el frío me golpeó: no era Raúl. Nadie lo era. Llamadas a mi madre, confesiones a medianoche: mamá, lo amo. No puedo fingir. Ella lloraba: hijo, tu padre está muriendo. No le hagas esto. Culpa. Siempre culpa. Un día, el turning point llegó como un mazazo. Estaba en el supermercado de la Plaza de la Reina, comprando pan y cerveza, cuando vi a Manolo, el compañero de la obra, con su mujer y un carrito. Me vio, sonrió malicioso: ¡ey, el maricón! ¿Cómo va el culo? El puñetazo fue instintivo, lo tiré al suelo, latas rodando, gente gritando. Seguridad me sacó, moretones en los nudillos. En comisaría, esposado a una silla plástica, el policía, un tipo cuarentón con bigote, me miró: otro altercado por tu orientación. ¿No te cansas? Liberado con una multa que no podía pagar, caminé bajo la lluvia torrencial, el agua mezclándose con lágrimas. Llegué al piso empapado, y allí, en la mesa, un sobre, de Raúl. Vuelvo a Valencia por trabajo. Hablemos. Mañana, playa Patacona, mediodía. El corazón me estalló. Pero el miedo era mayor, ¿y si lo rechazaba por salvar lo poco que quedaba? Esa noche, no dormí. Paseé por el Carmen,
calles empedradas resbaladizas, grafitis de gorgullo borrados a medias. Pensé en mi infancia, partidos de fútbol en el patio, mi padre gritando «Gol, hijo», y yo robándole miradas a los chicos en los vestuarios. En la adolescencia, el primer beso robado a un amigo en una fiesta de fallas, el pánico posterior, el juramento de silencio. Ahora, a los 28, el precio, soledad, rechazo, un amor que se escurría como arena. Al amanecer, me miré en el espejo, ojeras profundas, barba descuidada, ojos que ya no brillaban. ¿Valió la pena?, me pregunté. La respuesta era un eco vacío. Llegué a la playa temprano, el viento salado azotándome, olas rompiendo como ira contenida. Él apareció, silueta contra el sol naciente, cojeando levemente aún. Corrí, lo abracé, sollozos ahogados en su cuello. Perdóname, repetí, como un mantre. Él me apartó, suave, Adrián, mírame. No puedo más con las medias tintas. O todo, o nada. Sus palabras fueron un cuchillo, todo significaba familia rota, trabajo perdido, exilio social, nada, volver al vacío. Lo besé, desesperado, arena pegándose a la piel. Todo, mentí, sabiendo que era una promesa frágil. Caminamos por la orilla, manos entrelazadas, hablando de futuro imposible, mudarnos a Barcelona, empezar de cero. Pero el teléfono vibró, mi madre. Adrián, tu padre. Ha muerto. Ven ahora. El mundo se detuvo. Raúl me sostuvo mientras caía de rodillas en la arena, el mar rugiendo su indiferencia. Muerto. Por mi culpa. El secreto, el escándalo, el corazón roto de Paco. Textil, el dolor me invadió, no ira, sino una parálisis fría, como si el alma se hubiera congelado. El funeral fue un calvario de negro y murmullos. Iglesia de San Nicolás, incienso espeso, velas parpadeando como juicios. Mi madre, viuda prematura, se aferraba a mi brazo, pero su mirada era distante. Él te quería, hijo. A su manera. Laura lloraba en silencio, tíos y primos lanzándome miradas de reojo. Qué pena, con lo bueno que era Paco. Ninguno mencionó la aberración, el muerto santifica. En el cementerio del Serrallo, bajo cipreses centenarios, bajaron el ataúd, tierra cayendo como golpes sordos. Me quedé solo ante la lápida fresca, lluvia fina mojando el nombre, Francisco López, padre, esposo, luchador. Lo siento, pa, susurré. No quise esto. El viento se llevó las palabras, dejando solo eco. Raúl esperó fuera, en el coche. Lo encontré fumando, ojos rojos. Vuelve conmigo, suplicó. Pero el peso era insoportable, la muerte de mi padre, fresca como herida abierta, me ataba a la culpa. No puedo, dije, voz quebrada. No ahora. Él asintió, herido, y se fue, neumáticos chirriando en el barro. Solo en el cementerio, grité al cielo nublado, puños contra la tierra húmeda. ¿Por qué el amor tenía que costar tanto? Valencia, con su sol traicionero, se burlaba, una ciudad de fiestas y pasiones, pero cruel con los que amaban al revés. Marzo llegó con aires de jazmín en flor, perfumando las calles de Valencia como un perfume mentiroso, prometiendo renacer cuando todo dentro de mí era ceniza. El duelo por mi padre era un animal voraz, me despertaba a medianoche con su voz ronca en la cabeza, maricón, y me dormía exhausto, sueños plagados de abrazos rotos. Mi madre se hundió en rutinas de viuda, misas diarias en la Virgen de los Desamparados, rosarios que murmuraba como conjuros. Venía a mi piso, traía paellas recalentadas que comíamos en silencio, su mano en la mía temblorosa. Tu padre era duro, Adrián, pero te quería. Al final, lo sé. Mentira piadosa. En sus ojos, el perdón era parcial, teñido de tristeza por el hijo que no encajaba en su mundo de crucifijos y bodas en la basílica. Trabajo, un milagro precario. Un primo lejano me metió en una reforma en el ensanche, pintando paredes de pisos vacíos que olían a humedad y promesas incumplidas. El dinero goteaba, suficiente para el alquiler y cervezas solitarias. Evitaba el barrio, Rusafa ahora un laberinto de recuerdos punzantes, la panadería donde Paco compraba magdalenas los domingos, el bar donde discutíamos por el Valencia CF, Laura estudiaba en Valencia,
pero nos veíamos poco, necesito tiempo, hermano. Su distancia era un corte limpio, sin sangre pero profundo. ¿Y Raúl? Dios, Raúl. Su ausencia era un vacío que succionaba el aire. Mensajes esporádicos, pienso en ti. Cuídate. Palabras huecas que avivaban el fuego sin calmarlo. Intenté salir, en la Yum, follé con un chico de Torrent, cuerpo atlético y besos expertos, pero su nombre en la almohada no era el mío. Eres Adrián, ¿verdad? El del escándalo. Valencia era pequeña, los chismes volaban como mosquitos en la albufera. La Vica CHAM se convertía en tormenta. Una noche, borracho en un banco del jardín de viveros, vomité verdades al viento, el rechazo de mi padre, el exilio de Raúl, mi propia cobardía. Un transeúnte, un viejo con bastón, se paró: joven, el amor propio es el único que no traiciona. Rió, y se fue, dejándome con una sonrisa amarga. Amor propio. ¿Qué era eso? Me había sacrificado por familia, por fachada, y ahora tenía ruinas. Mi madre me presionaba sutil: encuentra una buena chica, hijo. Por mí. Cada palabra, un clavo en el ataúd de mi verdad. Respondía con sonrisas falsas, pero por dentro gritaba. El turning point se cocinaba en silencios rotos. Una carta de la herencia: Paco me dejaba el taller quebrado, para que lo revivas, como hombre. Mi madre añadió: es tu legado, Adrián. No lo tires. Legado. Un garaje polvoriento lleno de herramientas oxidadas y deudas. Lo visité solo, el olor a aceite y metal despertando fantasmas, Paco enseñándome a soldar, su mano grande sobre la mía. Lloré allí, entre tornillos y sombras, el peso aplastándome. Llamé a Raúl esa noche, voz rota: ven. Necesito que me saques de esto. Él llegó al amanecer, coche polvoriento de Gandía, y me encontró acurrucado en el suelo del taller. Me abrazó, fuerte, su calor disipando el frío. No puedo más, Raúl. Mi padre muerto, mi familia rota. Todo por nosotros. Él me besó, salado de lágrimas, no por nosotros. Por su odio. Tú no eres el culpable. Hablamos horas, entre latas de cerveza robadas del taller. Él confesó: me fui a Barcelona un mes. Intenté empezar de cero, pero no pude. Te extraño cada puta noche. Yo admití: te quiero, pero el miedo me paraliza. ¿Y si nos matan por dentro? Sus ojos, verdes tormentosos, se endurecieron: entonces déjame ir de verdad. El pánico me invadió. Lo follamos allí, sobre una manta raída entre herramientas, cuerpos sudados chocando con rabia y ternura. Sus gemidos ecoaban en las paredes de hormigón, mi nombre en sus labios como oración. Después, exhaustos, él dijo: ven del taller. Ven conmigo a Barcelona. O quédate y muere fingiendo. La elección era un abismo. Asentí, pero el corazón latía traidor. Los días siguientes, el DNN explotó en fragmentos. Vendí el taller por 4 duros, pagando deudas, dejando migajas para mi madre. Ella lloró: hijo, ¿y tu futuro? Mi futuro soy yo, mamá. Con él. Laura se enteró, vino furiosa, egoísta. Papá se revuelve en la tumba. Discutimos, gritos rebotando en las paredes: tú no entiendes. Me odia por ser yo. Ella se fue sollozando, puerta azotada. Solo, empaqué una maleta, ropa, fotos de infancia, el collar de Paco que nunca usó. Raúl esperaba en la estación del AVE, billetes en mano. Lo besé en el andén, público indiferente, el tren pitando como advertencia. Pero en el último segundo, el teléfono, mi madre, voz ahogada: Adrián, vuelve. Estoy sola. El tren arrancó sin mí. Lo dejé ir, maleta cayendo, lágrimas quemando. Él gritó desde la ventana: cobarde. Y tenía razón. El dolor fue textil, una parálisis que duró semanas. Valencia me devoró, trabajos basura, noches en la Yum buscando olvido en cuerpos ajenos. Mi madre me perdonó a medias, cenas tensas donde hablábamos del tiempo. Laura se mudó a Madrid, por estudios. ¿Solo? El vacío era un compañero fiel, susurrando que merecía el castigo.
Paseaba por el Turia, ahora verde de primavera, pero yo era invierno eterno. Una noche, en la playa, vi parejas gay besándose al atardecer, libres, y el envidia me ahogó. ¿Por qué no yo?, grité al mar. Las olas respondieron con espuma, indiferentes. El clímax se gestaba en las sombras. Raúl volvió, un mes después, por un trabajo en la obra original. Me encontró en el bar, demacrado, cerveza en mano. Mírate. Esto es lo que querías. Sus palabras fueron el detonante. Lo arrastré al baño, lo besé con furia, no. ¿Te quiero? A toda costa. Él resistió al principio, herido, me dejaste ir. Por miedo. Pero no más. Afuera, en la calle, bajo la lluvia de abril, le dije lo impensable, ven a casa. Confrontemos a mi familia. Todo o nada. Él sonrió, triste, ahora sí lo crees. Caminamos de la mano por Ruzafa, miradas ajenas, pero joder, qué libertad efímera. Abril en Valencia era un estallido de azahares, el aire dulce como un beso robado, pero para mí, era el mes de las decisiones que cortan como navajas. Raúl se instaló de nuevo en mi piso, no como huésped, sino como amante declarado, besos en la cocina al amanecer, su cuerpo desnudo en la cama mientras el sol filtraba por las persianas del Carmen. Pero la libertad era ilusoria, el barrio olía a juicio, y mi familia, un campo minado. Mi madre, al enterarse por Laura, que había vuelto de Madrid por Pascua, me llamó histérica, Adrián, qué locura. Trae a ese chico, pero... Dios, ¿qué dirá la gente? Invité a cenar, un domingo de resurrección irónica, paella en el piso familiar, ahora vacío sin Paco, ecos de risas pasadas. Llegamos de la mano, Raúl tenso pero erguido, yo sudando bajo la camisa. Mi madre abrió, ojos hinchados, un crucifijo apretado en la mano. Pasad. La mesa estaba puesta con mimo, vajilla buena, vino de Utiel, pero el aire era espeso como niebla. Laura se levantó, abrazó a Raúl rígida, bienvenido. ¿Supongo? Comimos en silencio al principio, tenedores raspando platos como uñas en pizarra. Mi madre rompió el hielo, Raúl, ¿de dónde eres? Él respondió suave, Gandía, señora. Pescador de padre. Asentimos, pero la bomba cayó cuando Laura soltó, mamá, ¿y si el tío de la iglesia se entera? Nos mirarán como apestados. Mi madre palideció, cállate, niña. Esto es. Amor, ¿no? Miró a Raúl, suplicante. Él cogió mi mano sobre la mesa, sí, señora. Lo amo. Y él a mí. Silencio. Luego, lágrimas, mi madre se levantó, abrazándonos a los dos, sollozos ahogados. Perdóname, hijo. Por no verte antes. Laura dudó, pero se unió, un nudo de cuerpos y lágrimas. Por primera vez, sentí alivio, no perdón total, pero un puente frágil. Pero el clímax no era familiar, era interno, una erupción de verdades enterradas. Esa noche, después de la cena, Raúl y yo paseamos por las torres de Serranos, murallas medievales que custodiaban secretos como los nuestros. Hoy fue un paso, dijo. Yo asentí, pero el pánico latía, ¿y si no basta? ¿Y si el barrio nos quema? Él se paró, me enfrentó bajo la luna, Adrián, el miedo te ha robado años. Di lo que sientes. Todo. Sus palabras destaparon el pozo. Me derrumbé contra la piedra fría, confesando lo innombrable, te dejé ir porque soy débil. Porque mi padre murió pensando que lo decepcioné. Porque amo así, pero odio el precio. Lágrimas calientes, puños contra la muralla. Él me sostuvo, no eres débil. Eres humano. Y yo te elijo, precio incluido. El Cao Trao llegó un viernes de feria, las calles de Valencia vibrando con música y pólvora. Estábamos en la Plaza de la Virgen, rodeados de falleros y turistas, cuando un grupo de chavales del barrio amigos de infancia nos vio de la mano. ¡Ey, maricones!, gritó uno, cerveza en mano. Risas, empujones. El instinto me gritó huir, pero Raúl apretó mi mano, no corras. Me planté, sí, somos gays. ¿Y qué? ¿Os jode? Silencio atónito. Uno escupió,
tu padre se revuelve. El puñetazo fue mío, certero en la mandíbula del cabrón. Caos, golpes, gritos, policía silbando. Nos separaron, moretones frescos, pero en el calabozo, riendo entre adrenalina, lo hicimos. Esa noche, en casa, follamos con una ferocidad nueva, no rabia, sino victoria. Sus cuerpos sobre el mío, jadeos mezclados con "te quiero", el clímax un grito liberador. Por primera vez, no había culpa, solo nosotros. Pero el cao trao no es euforia eterna, trae resaca. Mi madre llamó al día siguiente, la policía. ¿Estáis bien? Admití la pelea. Silencio largo, hijo, el mundo no cambia de golpe. Pero estoy orgullosa. Un poco. Laura mandó un meme, 2 hombres abrazados con "familia es familia". Pequeños triunfos. Raúl consiguió un ascenso en la obra, y planeamos, Barcelona en verano. Pero primero, Valencia nos debe una revancha. Salimos abiertamente, cenas en el Ricard Camarena, besos en el mercado de Ruzafa, miradas que ya no esquivábamos. El barrio murmuraba menos, algunos, como la panadera, guiñaban, ánimo, chicos. No era aceptación total, pero grietas en el muro. Sin embargo, el precio acechaba. Raúl recibió una carta de su hermana, su madre, enferma en Gandía, quería verlo. Casado, con hijos, especificaba. Fuimos juntos, el viaje en moto por la costa un bálsamo salado. En el hospital, su madre, frágil como porcelana, nos miró, «¿Este es?» Raúl asintió, «Mi pareja, mamá». Silencio. Luego, una mano temblorosa en la mía, «Cuida de mi chico». Lágrimas. En el pueblo, chismes, el Raúl, con un hombre. Pero él caminó erguido, y yo con él. De vuelta, exhaustos pero enteros, supe, el cao trao no era la pelea, sino esta quietud, elegirnos, día a día, sin fanfarrias. Mayo desplegó su manto de flores en Valencia, las bugambillas trepando por las fachadas como venas de color, pero para nosotros, era el mes de la consolidación, de raíces que se hunden en suelo aún pedregoso. El cao trao trajo curación lenta, como una herida que pica antes de cicatrizar. Mi madre nos invitó a misa en la catedral, un gesto tímido, por Paco. Para que descanse. Fuimos, manos discretas pero unidas al salir, el órgano resonando como absolución parcial. Ella empezó a llamarlo tú Raúl, y una tarde, en su piso, sacó fotos antiguas. Mira, Adrián bebé. Tan guapo. Como ahora. Risas, lágrimas, un abrazo que olía a lavanda y perdón. Laura volvió de Madrid para el puente, trajo un póster de orgullo, para vuestra pared. Colgado en el salón, un recordatorio, no todo se gana de golpe, pero se avanza. Raúl pagó su precio en sombras, noches de insomnio, pesadillas de su padre ahogado, culpa por abandonar el pueblo. Me miran como a un traidor, confesaba, fumando en el balcón. Yo lo calmaba con besos, cuerpos enredados hasta el alba, susurrando, somos suficientes. Su hermana vino de visita, una niña de ojos curiosos, tío Raúl, Adrián es tu novio como papá y mamá. Él rió, la alzó, mejor. Ella lo aceptó, inocente, y en su abrazo vi futuro, niños, quizás no nuestros, pero familia ampliada. El trabajo estabilizó, yo ascendí a jefe de equipo, pintando sueños en pisos que otros habitarían. Mira lo que construimos, bromeaba Raúl, su mano en mi culo mientras soldábamos vigas. Risas en la obra, compañeros que ya no escupían. Manolo, avergonzado, me dio la mano, lo siento, cabrón. Fue la cerveza. La curación no era lineal, había retrocesos. Una discusión tonta por dinero, por celos de un compañero que coqueteaba, escaló a gritos, si no aguantas, vete. Puertas azotadas, noches en sofás. Pero al amanecer, reconciliación cruda, no te pierdo. Nunca más. Sexo como puente, tierno ahora, explorando no solo cuerpos sino almas. Él trazaba mis cicatrices emocionales, aquí, donde tu padre te hirió. Yo besaba las suyas, y aquí, tu soledad. Valencia se ablandaba, un bar en la Malvarrosa nos invitó a una noche gay, bailamos pegados, sudor y luces estroboscópicas borrando pasados. Mi madre se unió una vez, sonrojada, qué juventud.
El TRG llegó sutil, el barrio nos toleraba, pero no abrazaba. Un grafiti en la puerta, maricones fuera. Lo borramos riendo, pero dolía. La hermana de Raúl perdió a su madre en junio, velamos en Gandía, yo sosteniendo su mano ante el féretro, pueblo murmurando. Al menos se fue en paz, dijo él, y en el mar esparcimos cenizas, olas llevándoselas como perdón. Mi madre envió flores, fuerza, hijos. Palabra nueva, hijos. Plural. Verano nos encontró planeando, Barcelona en agosto, un piso pequeño en Gracia, trabajos remotos. Pero Valencia era raíz, decidimos quedarnos, plantar aquí. Construyamos nuestro hogar, dije, y él sonrió, sí. Con ladrillos y besos. Días de playa, natación desnuda en calas escondidas, noches de fideo abajo estrellas. El amor maduraba, no fuegos artificiales, sino brasa constante. El Cate Tuk llegó en una tarde de septiembre, el levante trayendo calor tardío. Paseábamos por el Turia, ahora río de jardines, manos entrelazadas sin miedo. Un niño nos vio, señaló, son novios. Raúl se agachó, sí, Peque. Como tus papás. El crío rió, corrió. Yo miré a Raúl, ojos brillando, valió la pena. Él asintió, cada lágrima. Nos besamos bajo un plátano, el mundo girando indiferente pero nuestro. No era final feliz de cuento, era real, cicatrices visibles, pero vivos. ¿Y el de Am? Una pregunta que flota en el viento valenciano, cuánto amor cabe en un corazón que se atreve a romperse. El mar responde, eterno, todo.